Wel, pnawn da gyfeillion, a chroeso i babell Cymdeithasau 2. Mae'n bleser mawr ac yn hyder gen i gyflwyno yn siaradwr. Darlith dan nawr Cymdeithas hanes Uwch Gwyrfai ydy hon, ac dwi'n credu bod y Cymdeithas yn heiddi medal G fos am had ar y dweud. Maen nhw'n heiddi canmoliaeth fawr am drefnu fod yna goffad teilwng yn digwydd i'r diweddar Robyn Léwis. Oedd hi'n hyfryd clywed yr Archdderwydd Myrddin yn cyfeirio ato yn ystod y seremoni gyfer y feddalwyddiaeth ar ddydd Mercher ac yn talu teyrnged iddo. Nid yn unig fel llenor, ond hefyd fel ymgyrchydd dros hawliau siaradwyr Cymraeg. Ymgyrchydd ymarferol. A dyna i ni oedd yn crisialu Robyn Léwis, oedd ei barodrwydd i weithredu yn ymarferol. A mae cenedlaethau bellach o fyfyrwyr prifysgol sydd yn astudio gyfraith y gyfrwng y Gymraeg yn dal i fanteisio ar y gwaith caled yn math ar ei ben ei hun, heb flwyddyn sabathol, heb grant, yn ysgrifennu geiriaduron gwreiddiol y Gymraeg. Ac mae'n siaradwr ni hefyd yn taith yn gwisgo un het cyfreithiwr a het arall. Dyn ni gyd yn adnabod ac yn gyfarwydd â gwaith Elfyn Llwyd fel gwleidydd. Ond mae o hefyd yn gyfreithiwr, dwi'n dwrnau ac fe aeth yn far gyfreithiwr. Ac fe welwn ni ymarferoldeb yntau ar waith, nid yn unig yn ei bractis, fel y ond hefyd fel un o'r ychydig aelodau o Senedd Llundain sydd wedi llwyddo i gychwyn bil preifat sydd wedi cael ei mabwysiadu gan y Llywodraeth, sydd wedi dod yn foddion i sicrhau gwella bywyd nifer o bobl a fi gan orffwm. A dwi'n sôn am y gwaith yn atho mewn perthynas a deddfwriaeth Stelcian a deddfwriaeth arall sydd wedi gwneud cymaint i wella bywydau menywod yn arbennig. Felly, os gwelwch yn dda, os newch chi estyn croeso i'n siaradwr ni, Elfyn Llwyd. Ga i ddiolch i Cymdeithas am y gwahoddiad i draddodi'r ddarlith hon heddiw. Dwi'n gobeithio fawr na i dilynggod am nhw, ond amser o'r ennis. Yn ail, ga i ddiolch i'r athro, Prifardd Léwis, athro cyfraith, adran gyfraith yn Aberystwyth, am y geiriau gor garedig yna. Braint yn sicr a phresar hefyd ydy derbyn y gwahoddiad i draddodi'r ddarlith yma i goffau fy nghyfaill Robyn Léwis. Gŵr am un byw y rhan fwyaf o'i oes yn y cyffinia yma, ac un oedd yn caru pob modfedd o lun ac efionydd a Chymru gyfan wrth gwrs. Wedi i raddio yn y gyfraith yn Holeg Prifysgol Cymru Aberystwyth, daeth hi'n amser i edrych am gyfle i hyfforddi fel cyfreithiwr, sef twrna. Y ddau berson o ddaeth i meddwl ar y pryd oedd Dr William George ei fab Porthmadog, a'r ail oedd Robyn Léwis o Bwceli. Mi gefais gyfweliad yn gyntaf yr Dr William George, WRP George, ac mi ddim yn llwyddiannus ac felly dyna ni. Tybad sut fasa pethau'n troi allan pe bawn ni wedi cael cyfweliad efo Robyn, un awyr bellach. Y rheswm am i ni ddewis y rhestr fer iawn yma oedd bod y ddau ohonyn nhw'n gyfreithwyr medrus iawn ac yn adnabyddus tu hwnt. Ac mae'n ddiddorol iawn dwi'n meddwl bod ganddyn nhw gymaint yn gyffredin. Ar wahân iddynt ddau fod yn gyfreithwyr abal fel dydys i, roedd y ddau yn eistedd fel cryfarnwyr, y ddau yn gynghorwyr sir a dosbarth, y ddau yn brifardd a phriflenor yn yr Eisteddfod Genedlaethol, y ddau wedi bod yn archdderwyddon,
a'r ddau yn bersonau hynod ddylanwadol. Y naill wedi bod yn ymgeisydd seneddol dros Blaid Cymru, a'r llall wedi ceisio, a wedi dod yn ail i Dafydd Wickley am yr enwebiad, ac y ddau yn meddu ar radd doethur. Efallai, mae'n naturiol oedd i ddau bysgodyn mor fawr mewn cwrdd eitha cyfyng, groesi cleddau o bryd i'w gilydd. A fewn o hir brofiad, roedd llawer o'n chi dwi'n siŵr, nad oedd hi'n arferol i gyfreithiwr ddal dig oherwydd ei fod wedi colli achos. Roedd bob diwrnod gwrs waith i'w wneud, a'r gwaith hwnnw oedd gwneud ei ora dros ei gleiant ennill neu golli. Ond y gwir yw, mi roedd yna densiynau rhyfeddol rhwng y ddau wron yma. A daeth hynny'n hysbys i mi ar ôl ychydig o fisoedd o'n hyfforddiant 2 blynedd yn Mhorthmadog. Ond ble i ddechrau sôn am Robyn Léwis, Robyn Llwyd, y gŵr rhyfeddol am y lochrog yma, a wnaeth gymaint dros y Gymraeg. Roedd yn gawr yn y gyfraith, yn lenor medrus, yn ysgol haig, yn wleidydd a thadmerydd diflino dros y Gymraeg, a'r angen iddi gael ei lle mewn bywyd cyhoeddus Cymru, yn arbennig yn y llysoedd ac hefyd mewn llywodraeth leol. Beth i mi o'r adnabod yn gyntaf drwy gyfarfod yn y llysoedd, mi fydda'r galw mewn sgiliau reolaeth ar draws Gogledd a chanolbarth Cymru, ac fyddiau'n aml i lysoedd Meirionnydd, roedd ni wedi ymgartrefu'n dilyn cymhwysol fel twrna. Mi gofiau'n iawn i weld yn llys yn adon dolgella a'r berno ar sawl achlysur, yn aml yn dadlau pwynt cyfreithiol astrus. Roedd hefyd i weld yn aml yn y llys sifil, llys sirol Porthmadog enghraifft. A beth i mi ddeall nad oedd yn croesawu gweld eiriolwyr fel minnau o Feirionnydd yn gweithredu yn y nadlys Pwllheli. Mewn dim o amser, sylweddolais mai ei diriogaeth oedd Pwllheli a Llŷn. A fe gofiaf un achlysur pan oeddwn ni yn y llys ym Mhwllheli yn cyflwyno achos. Ac mwyn tynnu goes, mi eisiau bwndel neu ddau o weithredoedd efo fi. Weithredoedd eiddo a hynny mewn rhibana pink. Ac bydd y bwndal ar fwr yn y llys, dim oll i wneud ar achos gyda llaw. Y bwndal yn amlwg i bob cyfreithiwr wedi rhwmo o'r tab pink a'r ddau bwndal wedi labelu'n glir mae eiddo 2 fferm yn eirionydd oedden nhw. Robyn yn edrych braidd yn flin arna a gofyn, pam o hynna gynnau? A mi ddechrau si gwelwydd fi'n cyfadda, sef mod yn mynd i gwblhau gwerthiant 2 fferm ar ôl mi adael y llys y bore hwnnw. Mi ath Robyn yn goch yn ei wyneb ac fe ddywedodd rhywbeth dan ei weint a hynny'n awgrymu y mod i'n dwyn ei fara menyn. Do, fe gododd y bysgodyn at y blien, celwydd oedd o, ond ges i dipyn o hwyl. Rhai blynyddoedd yn ddiweddarach, mi gyfaddefais mae tynnu coes roedden ni, ac fe dderbyniodd Robyn hynny gyda chwerthiniad uchel. I fynd yn ôl i'n dyddiau hapus ym Mhorthmadog, rwy'n cofio cwpl o straeon am Robyn. Fel sy'n cael ei ddweud am bob twrnad tebyg, roedd na honiad o Robyn yn drwm efo'i bensal. Yn y dyddiau heini, canol y 70au, os oeddech chi wedi cwblhau achos sifil ac yn cael eich posta, roedd yn rhaid paratoi bil enfawr efo llu o fanylion am y gwaith a wnaed a ffigwr gyferbyn at bob eitem. Roedd y barnwr rhanbarth neu glercog profiadol y llys yn cymeradwyo'r bil wedyn ar ôl mynd drwyddo fanwl. Ar un achlysur, fes i am bil i gael ei asesu gan glercog llys sirol Porthmadog. Yn anffodus, mi ro'n i wedi ychwanegu tua 100 ar y bil, ddyla ddim bod yno. Dwi'n hapus nes i barhau o am blynyddoedd. Dyma'r clark yn edrych arna i dros ei sbectol a gofyn, efo pwy o ti'n gweithio, Bob Costa? Llys enw rhai yn y llys hwnnw am Robyn oedd Bob Costa. Dro arall, mi roedd partner WRP George o diweddar anwyl Robert T. Price yn delio gachos yn erbyn cwsmer Robyn. Y tro hwn, roedd y pen praffan sicr gan Robert, ac mi roedd o'n ceisio seto'r achos heb fynd i'r llys. Un wythnos, fe chofio Robert swyddfa Robyn tua hanner dwsin o weithiau. Y ferch ar y ffôn yn dweud, aroswch funud, Mr Price, na i weld os Mr Léwis i mewn. Mi roedd hynny'n amheus yn ddoi hun, gan y byddai wedi gorfod pasio ei desg cyn mynd i fewn neu allan,
o'r swyddfa fechan honno. Felly bob tro o'r ymateb oedd, mae ddrwg gen i Mr Price, ond mae Mr Léwis wedi mynd i'r llys. Un bora llun, a Robert wedi cyllon bol. Dyma fo yn trio rhywbeth newydd. Y tro yma, ffoniodd Robert a phan o fynwyd iddo pwy oedd yn siarad, dywedodd Gwynfor Evans o'r Senedd. A dyma fynd dywod at Robyn mewn llai na 5 eiliad. Robyn yn ei gyfer, sut mae Gwynfor? Robert yn dweud, fi wedi dod al diwan y diawl, beth am yr achos yma. Ond dwi'n meddwl pe mae Robyn yma rwan, mi fysa fo efallai yn derbyn i alw fo'n echredig neu eccentric. Efallai, byddai'n cymeryd y disgrifiad fel plyan yn ei het dwi'n i ddim. Yn y cyswllt yma, fo'n sicr oedd yr unig gyfreithiwr mewn practis yn defnyddio pen llythyr swyddogol ei ffyrm, a oedd yn bedair ieithog Gymraeg, Almaeneg, Ffrangeg, gan y cwt ydy niwed braidd yn Saesneg. Cofiaf un cyfreithiwr yn comisiynu rhywun i gyfieithu llythyr swyddogol yr oedd amddanon at Robyn i'r Almaeneg. Dwn i ddim os cafodd y ateb yn Almaeneg yn ôl, ond synnwn i ddim o adnabod gwrthrych y ddarlith hon i fod wedi derbyn ateb yn yr Almaeneg hefyd. Yn y cyfnod yna, roedd hi'n amlwg iawn bod angen pwyso ar yr awdurdodau i sicrhau bod byd y gyfraith yng Nghymru yn trin yr iaith Gymraeg yn gyfartal â'r Saesneg. Nid bod eiriolwyr boed yn gyfreithwyr neu argyfreithwyr y byd hynny yn or-brofiadol wrth gyflwyno achosion drwy gyfrwng y Gymraeg. Os nad oedd y cyfreithwyr yn gyfforddus, doedd ddim yn bosibl wedyn yn anffodus iawn i roi cyfiawnder trwy gyfrwng y Gymraeg i'r cleiant. Roedd na ffigurau amlwg megis y diweddar farnwr Dewi Watkin Powell, yr Archdderwydd Gwilym Prys Davies, yr Arglwydd Morgan ac eraill wrth gwrs, yn pwyso ar ei raglen gyfiawnder Rheol Gymraeg i roi lle canolog i'r Gymraeg a gylchdaeth Cymru a Chaer fel yr oedd hi. Yn y cyswllt hwn, mi ddwy'n gyfeirio at ei gyfrol cyfiawnder dwyieithog Bilingual Justice a gyhoeddwyd yn 1998. Yn y gyfrol hon, ceir ddadansoddiad manwl o sefyllfa'r Gymraeg yn y llysoedd mewn cyd-destun hanesyddol yn dangos y ffeledda dros y canrifoedd a'r anhegwch arhwysol o beidio sicrhau system gyfiawnder dwyieithog. Mae'r gyfrol yn cynnwys y sefyllfa fel yr oedd hi cyn 1998, ac mae dadleuon Robyn yn fforensig yn glir a dylanwadol. Cyhoeddwyd y gyfrol yn dwyieithog, ac fe wn bod y gyfrol yma wedi dylanwadu'r weinyddiaeth y gyfraith yng Nghymru. Ers tua 2000 a cynt o bosib, mae cylchdaeth Cymru a Chaer fel yr oedd hi wedi ymateb i'r her. Erbyn hyn mae yna lu o farnwyr abl dwyieithog ar bob lefel drwy Gymru ben Baladur. A nid gormodaeth yn hyb i yw dweud bod y newidiadau pwysig yma yn rhannol oherwydd y dadleuon pur a chlir a chynhwysig yn y gyfrol pwysig hon. Gyda llaw, mae'r copi sydd gen i yn dwyn yr ardystiad yma i Elfyn ac Eleri, a diolch am afal yn y llaw tre Llundain Robyn Léwis 1498. Y rheswm am hynny yw fy mod wedi cael fy ngalw i'r bar ar yr un noson a Robyn yn Llety Gre, Llundain. Yn ei hunangofiant 2000 rheibus, mae Robyn yn cyfeirio at y noson fel hyn trwy gyd digwyddiad a heb yn wybod i'n gilydd ymlaen llaw, i Elfyn Llwyd sy'n bwyta i gyniowa ar un pryd am i. Roedd Elfyn ynta wedi bod yn gyfreithwyr y Meirionydd wedi penderfynu cael ei alw'r bar, cawsom y plesar o'i gwmni'n gilydd yn ystod y gwedda, ac at hynny, wahoddon i ginio yn hyd cyffredin ac i wrando'r nabl yn y tŷ wedi hynny. Meddwl fo, roedd yn dotio'r y ffaith bod Elfyn yn adnabod pob Cymro a Chymraes boed Crismon neu Wenyddus ym Mhalas San Steffan, ac yn cynnal sgwrs â bob un ohonyn nhw mewn llon ceg o Gymraeg. Yr oeddwn, meddai, wedi cael gwahoddiad sefydlog gan Dafydd Wigli i ginio'n y tŷ, ond nid oeddwn nhw roed wedi manteisio arno, ni fyddwn ac ni fydda byth yn tywyllu Llundain os nad oedd rhaid. Yn eironig braidd, cofiaf, meddwl o, yr unig dro blaenorol i fod i San Steffan yn nghwmni Goronni Roberts, i fod sefydlol arfon. Rhyw bron 50 cynnar oedd hynny. Cafodd Elfyn a minnau yn dalwy'r bar yr un noson yn 1997 gan bennaeth Llety Gre, y barnwr o Gymro,
Estyd Léwis, Egweddau. Pan ddaeth yn rhoi un iddo galwodd un y Gymraeg, gan drosi'r fformiwla arferol, yr oedd yn dalw i'r bar ac yn dyfoeddi dyn bar gyfreithiwr. Dwi'n meddwl ni gael yr un faint gyno. Fe gofiam y diweddar Rheol Morgan, gyfreithiwr o Fôn, yn dweud wrthyf dylsen i'r cadw copia o bob dogfen gyfreithiol. Roedd yn paratoi drwy gyfrwng y Gymraeg, mwyn sicrhau bod nhw ar gael i bob cyfreithiwr yn cynnwys rai oedd yn llai hyderus yn defnyddio'r Gymraeg. Os edrychwch chi, ar ddim ond detholiad o gywediadau Robyn, fe welwch pa mor ganolog yr oedd o'n y trafodion hyn. Dyma rai o'i weithiau. Second Class Citizen, 1967. Y Gymraeg ar cyngor 1969, a mi roi at honno am eiliad. Termau cyfraith Legal Terms 1972. Trefn llysyd yn adlon ar Gymraeg, Magistrates Court Procedure Welsh Language 1974. Geiriadur y gyfraith, The Legal Dictionary 1992. Geiriadur newydd gyfraith 2002. A mae'r gyfrol olaf, sef geiriadur newydd y gyfraith 2002, yn wir yn un o gyflwynasau mwyaf i'r Gymraeg yn y ganrif olaf yma. Mae'n gyfrol swmpus a mae'n galluogi unrhyw gyfreithiwr neu fargyfreithiwr gael y terma angenrheidiol i weithredu'n hyderus drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn hyddiannol iawn, derbyniodd Robyn radd doethur gan Brifysgol Bangor am ei waith, ac yn yr rhagau gyfrol ardderchog hon, dywed yr athro Gwyn Thomas fel y ganlyn. Mae'r ffurf hwn gan Robyn Léwis dros rwbl maint ei ddau ragfeunydd a gyhoeddwyd yn 1972 a 1992. Nid yw hyn yn annisgwyl oherwydd y mae maes geirfa'r gyfraith yn tragwyddol ehangu, a daeth Deddfwriaeth Ewropeaidd a dyfodiad y Cynulliad Genedlaethol a'i cyfraniad hunin i ehangu hwn. Roedd argraffiad cyntaf geirfa neu derma'r gyfraith gan Robyn Léwis yn waith arloesol, ac yn waith na all neb ond cyfreithydd o Gymreigiwr. Ni'n wedi defnyddio'r geiriau union fel awr gwyn ar wycia. Cyfreithydd o Gymreigiwr, medrus iawn, bod wedi ei gynhyrchu. Mae'r gyfrol hon yn gam pellach ymlaen ar y daith o wneud i'r gyfraith lefaru yn Gymraeg. Ac fedra i amenio hynny, dwi'n siŵr fydd ar bob un o gefndir cyfreithiol sy'n mae heddiw dweud yr un peth. A mae Gwyn yn gorffan y dystiad dwi'n dweud hyn, y ffagau dwi'n dweud hyn. Mae yma yn cyffredinol lond trol o eiriau wedi cywain o wahanol ffynonellau, a hefyd eiriau wedi ei bathu. Mae'r cyfan yn gwneud i'r Gymraeg unwaith eto bod yn gyfreithydd hyderus. Y mae'r gamp a gyflawnwr Robyn Léwis yn un enfawr. Mae pawb sy'n defnyddio'r Gymraeg yn drag dyledus iddo fo am ei chyflawni. Gallaf dystio i amryw o'n cydnabod feithrin hyder drwy gyfrwng y gyfrol hon i gynnig gwasanaeth yn y gyfraith drwy gyfrwng y Gymraeg, ble roedd yr ansicrwydd cynt yn ei rhwystro rhag gwneud hynny. Pe mae'r gyfrol yma yr unig waith gyflawnodd Robyn, mae'n heiddi'r hanes ein gwlad i'n haith a'n diwylliant. Fel y dywedais yn hynt, roedd Robyn o bryd i'w gilydd yn eistedd fel dirprwy barnwr pilchdaeth ac yn dangos ei feistolaeth sicr a llwyr yn y ddwy iaith ar yr adegau hynny, ac yn rhoi esiampl ardderchog o'r ffordd y dylid ei rhoi ei ffriod le i'r iaith yn bob rhan o weithgareddau gyfraith. Un o'i gyd efrydwydd yn adran y gyfraith Brifysgol Cymru Aberystwyth oedd y diweddar Gwyn Léwis, yr arglwydd Léwis. Un arall yn unllad merydd cyson a difrino dros y Gymraeg, ym mhob agwedd y bywydau yn cynnwys y gyfraith. Tybed faint o sgyrsiau fydd hynddynt am y gwaith anhygoel o bwysig yma, pan oedden nhw'n fyfyrwyr yn y Coleg Llŷ. Hwn, drwy fod yn gyfaill agos at y ddau, oedd gan y ddau ohonyn nhw barch mawr at ei gilydd, ac mae angen talu gwrogaeth i'r ddau am oes o waith yn y maes hwn. Y ddau ohonyn nhw ar y pryd yn aelodau'r Blaid Cymru, ac fe fydd Robyn yn ymgeisydd seneddol dros y Blaid Lafur yn 1955, cyn ail ymuno â Blaid Cymru yn y 60au. Wrth gyfeirio at ei amser fel myfyriwr yn adran y gyfraith Aberystwyth, mae'r pennaeth wrth yr ochr
Fe gofyn i pawb yn y coleg cael ei ddeud yr adran gyfraith gorau yn hynny o'r ffordd. Ac yn gwella ers fy yn ysgeri. Ond yn ogystal ag Olympus Davies, roedd Eisteddfod Roberts a ddeiau yn Echef a barnwr Pybar Llywodraeth Cymru, Emlyn Hwsyn Echef a ddeiau yn un o eiriolwyr llys mwyaf effeithiol yn ystod Prydain gyfan. Lista Morgan a ddaeth yn farnwr eithriadol yn Ogledd Cymru ac aelod o Deyrau Clwyddi, John Morris a ddaeth yn diwrnau cyffredinol yn San Steffan ac aelod o Deyrau Clwyddi, ac ymysg y myfyrwyr o adrannau eraill oedd Gwyn Erfil, James Nicholas, Aled Lloyd Davies, Lwysglwyn Gus Jones, Alwyn Roberts ac eraill. Roedd y to yma yn ffigurau dylanwadol eithriadol yn ei gwahanol ddeisydd, ac mae'n hawdd gweld bod Aberystwyth ar y pryd yn fwrlwm o weithgareddau a thrafodion o bwys i'r genedl gyfan. O'r tair rhyfeddol yma, daeth Robyn i wneud ei gyfraniadau pwysig mewn llawer maes y mywyd cyhoeddus ein gwlad. Wedi croniclo ei gyfraniad enfawr i'r gyfraith a'i gweithrediadau, dyma symud rwan at agwedd arall o'i fywyd anhygoel a llawn, sef Robyn y Gwleidydd. Fel y cyfeiriad ato, bu'n ymgeisydd aflwyddiannus yn y etholiad 1955. Yn weddol fuan wedi hynny, fe etholwyd yn gynghorydd ar hen gyngor llun, neu cyngor gwledig Rhanbarth Llun, ac yno mewn gwirionedd, y torodd i ddannedd yn y cylch gwleidyddol. Yn ddios, fe gafodd brofiad amhrisiadwy fel cynghorydd ar y cyngor hwnnw, ac rwyf yn sicr bod ei gyfraniad pwysig i wella darpariaeth yr iaith Gymraeg yn y cynghorau wedi deillio o'i brofiadau yn y gwasanaethau ar y cyngor yma. Y gwasanaethau ar y cyngor yma yn ddrwg i ni. Mewn amser, daeth adreniad sylweddol mewn Llywodraeth leol yng Nghymru. Mi gofia i yn bersonol wedi gweithio'n galed iawn i eisio achub cam yr hen gyngor sydd wedi'i yn y Senedd yn Llundain yn 1994. Wedi'r holl bwyllgorau ddadlau ddod i ben, yn cofio Dari Wiglin dweud wrthai ei beidio lleisi dwylo, achos bydd yna adrefniad sy'n siŵr o ddod mewn 10 mlynedd ar hugain. Roedd o'n amlwg yn cymeryd yn byddwn uno am 10 mlynedd ar hugain. Ddim yn bell iawn ohoni yma tro allan. Ond bu sôn 2 flynedd yn ôl am adrefnu arall o dan nawdd Llywodraeth Cymru rwan. Ond mae hynny jyst dros chwarter canrif ers y diwethaf. Fodd bynnag, diddymwyd hen gyngor llun pan daeth cyngor dosbarth Dwyfor i fodolaeth yn 1974. Cafodd Robyn i ethol ar y cyngor hwnnw a bu'n gadeirydd ar un pryd. Ac mi fuodd yn allweddol yn y broses o sefydlu polisi iaith, oedd ar y pryd yn cael ei ystyried yn agos at chwyldroadol. Hynny yw, bydd y holl weithrediadau'r cyngor dosbarth yn cael ei cynnal drwy gyfrwng y Gymraeg yn unig, a Chymraeg yn unig fyddai iaith cyfathrebu'r cyngor roedd yn llafar neu yn ysgrifenedig. Ar y pryd hwnnw, roeddwn i'n efrydydd y gyfraith yn gwneud erthyglau cyfraith mwyn cymhwyso fel twrna fel gwedis i o dan nawdd i diweddar Dr George yn Mwrdador. Roeddwn yn clywed dipyn o gecru am bolisi iaith Dwyfor, amryw yn dweud nad oedd yn ymarferol bosibl, bai Cymru Cymraeg yn grefflennu wrth sôn am y polisi. Profi fod yn ymarferol o ddari hyn, wrth gwrs, o ddiolch i ymdrechion Robyn a rhai eraill yn Wlleli. Am ryw reswm, roedd yna goel cyn hyn, mae drwy gyfrwng yr iaith Saesneg ddylai gweinyddiad cyngor fod, ac fe ddangosod drwy'r arbrawf yma, mae nonsens llwyr oedd hynny. Cofiaf i gyfaill a oedd yn gyfreithiwr ac yn gynghorydd ar gyngor Dwyfor dweud wrthai, nad oedd trin wedi areithio yn y Gymraeg. Ond ar ôl tua blwyddyn oedd ar y cyngor, roedd yn oresmwyth yn dadlau ac areithio yn y Gymraeg ac yr oedd yn Saesneg. Gwaddol Robyn a'i gyd gynghorwyr ar gyngor dosbarth Dwyfor. Roedd edyn ei syniadau ar gymreicio cynghorau i weld mewn pamfflet gyhoeddodd yn 1975 yn dwy'n y teitl Y Gymraeg a'r Cyngor. Braslun ac eir yn coelio hwn o ffyrdd ymarferol fe gallasau cynghorau gwella i darpariaeth drwy gyfrwng Gymraeg. Mae'n dreithawd mewn gwirionedd ac mae Robyn yn agor y tryth drwy ddweud bellach mae'r iaith Gymraeg yn bwnc closg mewn llawer cyngor yn Nghymru a mewn profachar a lle nad ydyw feddwl oedd o. Dywedodd am er enghraifft arwyddion ffyrdd un o'r meysydd mwyaf amlwg yn y ddau ystyr
i weithredu polisi dwyieithog gyda arwyddion y meddai, cyn mynd ymhellach, rhaid pwysleisio'r ffaith sydd eisoes yn hollol aml, sef o bod arwyddion dwyieithog newydd Gymraeg yn costio arian mawr. Dyna atab grefol a charwr pob cyngor ac ambell i sefydliad ac unigolyn pan wneud cais am dwyieithau. Ond mae'r ateb llawn mor amlwg â'r cwestiwn, sef o bod yn costio arian mawr i gael arwyddion uniaith Saesneg yn ogystal, ac os teimlu bod arwydd Saesneg yn angenrheidiol yna i fyny a fo, does neb yn malio botwm am y gost. Mae hefyd yn rhoi clistan dyheid iawn i'r ysgrifennydd gwladol yn Nghaerdydd, George Thomas. Roedd George Thomas wedi dweud y byddai yn fodlon awdurdodi arwyddion dwyieithog, heb ganiatâd blaenorol ganddo ei hunain. Meddwl Robyn, dwi'n dyfynnu, hynny yw, yn trefi Caerfyrddin y fel ein heddlu a Chaergybi, roedd Mr Thomas y fodlon i'r gael ei dynodi fel Caerfyrddin Cymafen fel ein heddlu Podynori, Caergybi Holyhead. Roedd hyn wedi cythrwyddo Robyn, a dim syndod i ddod ymlaen i ddweud, efallai nad oedd am Thomas, nad oedd yn gwybod bod platiau dwyieithog eisoes dynodi'r trefi hyn ers blynyddoedd lawer. Cyn i ni erioed glywed am Mr Thomas, na i lodryd. Yn cloi'r adran ar arwyddion gan ymbil ar i'r cynghorwyr yng Nghymru, bwyso'r fyrder i sicrhau fod eu cynghorau hwy yn symud ymlaen ac i bwyso'r Llywodraeth a'r Llwyddiant Gymreig i newid eu polisi. O sôn am George Thomas, yw 20 yn ôl, roedd yn anedd mewn cyfarfod gyhoeddus yn y corff yn y Rhondda. Wedi mynd i beth hwyl, ni ddywedais rhywbeth sarhaus iawn at George Thomas. Ar ddiwedd y cyfarfod, mi ddath a ddynas o'i drannus atau dweud, George Thomas yn gefnder i mi. Wy'n anesmwytho gan ddisgwyl perydd, eitha'n dweud, chi'n eitha reit, yn iawn o dde. Ond mae Robyn wedyn yn cyfeirio at ffurflenni ac yn dweud yn ei farn o, mae beth drwg wedi cael fersiynau Cymraeg a Saesneg ar wahân. Mae o'n dweud y rheswm am y farn hon yw fod trefniant o arwahanrwydd fel hyn yn tueddu i greu dau ddosbarth mewn cymdeithas, ac mae o'n cloi wrth ymbil ar i'r cynghorau baratoi ffurflenni dwyieithog, fel bod y ddwy iaith yn cael ei gweld mor aml ei gilydd. Ceir enghreifftiau ohono'n amlwg yn gweld ymhell, fel maen nhw'n dweud, un enghraifft, a honno'n enghraifft o lew dwi'n meddwl, oedd ei alwad ar i'r cynghorau ddarparu cyfieithu ar y pryd, ac mae'r enghreifftiau megis y Cenhedloedd Unedig a Chyngor Ewrop i enwi dim ond dau, ble roedd y cyfieithu ac y mae'r cyfieithu'n gweithredu'n hwylus iawn. Mae o hefyd yn gweld yr angen am unedau o gyfieithwyr proffesiynol yn y cynghorau, o gofio i fod yn ysgrifennu'r pamffled ymhell dros hanner canrif yn ôl. Mae'n dangos bod ganddo weledigaeth fawr iawn. Mae'r pethau hyn yn cael eu cymeryd yn ganiataol heddiw, wrth gwrs. Tuag diwedd y ysgrif mae'n rhestru pethau fel yr angen i staff y cynghorau ateb y ffôn yn Gymraeg gyntaf, eto'n bwysig iawn. A gwelir danlinellu'r angen am ohebu trwy gyfrwng y Gymraeg. Wrth gloi, mae'n galw ar y cynghorau weithredu'r rhys cyn i'r adrefniant Llywodraeth leol ei goddiweddyd, gan wneud sylw treiddiol. Hynny yw, os yw'r cynghorau wedi mabwysiadu'r mesurau'n pum, mi fydd hi'n haws o lawer i gael ymlaen i'r wal wedi'r cynghorau newydd ddod i rym. Ac wrth gwrs, yn dweud, fe fydd yn llawer mwy anodd i fynd ar maen i'r wal o bryd hynny, os caiff y pethau hyn ei hesgyluso heddiw. Dwi'n dweud dipyn o sylw i waith yn y cyswllt yma, gan mae ei waith drwy weithredu'r uchod a llawer mwy yn ystod ei aelodaeth o gyngor dosbarth Gwynfor, roddodd dempled i Dafydd ac eraill i sefydlu cyngor newydd dwyieithog gyda phwysles grom ar y Gymraeg yn Ngwynedd. Erys y cyngor hwnnw'n enghraifft clodwiw o sut mae gweithredu trwy gyfrwng y Gymraeg, yn cael ei ddilyn fel esiampl yn rhannol neu'n llawn gan sawl cyngor sir arall yng Nghymru. Cyfeiriais ychydig yn ôl at ei ymgyrch seneddol yn Ninbych yn 1955,
yn lliwiau'r Blaid Lafur. Ei ail ymdrech oedd yn 1970 yn lliwiau'r Blaid Cymru yn Sedd Arfon, yn sefyll yn erbyn Goronwy Roberts, y gŵr blynyddoedd yn hynt wedi dywys o amgylch tir cyffredin. Credodd ymgyrch ardderchog a chodi pleidlais Blaid Cymru o dros 33% a dod yn ail da. Wedi canlyniad mor sylfdanol, roedd llawer y credu besau'n sefyll yr eildro yn Arfon yn yr etholiad dilynol yn 1974, ond am wahanol resymau, ddaru Robyn ddim troi enw ymlaen yn 1974. Credau rhai y besau'n anodd iawn iddo gan ddod practis llwyddiannus fel cyfreithiwr yn Wrtheli, a practis un dyn oedd hwnnw. Rhaid cofio hefyd, mae cyflog pitw iawn o'r cyflog aelod seneddol yn y 70au. Yn 1972, dim ond 4,500 oedd cyflog aelod seneddol a chydig iawn o greiddiau gadw 2 gartref i fynd. Dyna pa bryd ddaeth Dafydd Wigli'r sef, a mae Dafydd yn cydnabod bod Robyn wedi gosod sylfaen gref iawn iddo. Un ddaru roed ei enw gerbron i ymddiprys gyda Dafydd am yr enwegiad oedd Dr. W.R.P. George, sef nain David Lloyd George wrth gwrs. A fel y gwyddom, Dafydd Wigli enillodd yr enwegiad, fel maen nhw'n dweud, mae'r gweddill yn hanes os da i defnyddio priodydd Saesneg yn y tro. Dengis hyn bod Robyn wedi pwyso mesur yn ofalus cyn camu oddi ar y llwyfan gwleidyddol, ac mae'n dyled yn fawr iddo mewn waith anghymarol. Un peth amlwg efo Robyn oedd roedd o'n credu mewn gwneud yr hyn sydd yn iawn, boed hynny boblogaidd neu beidio. Mae hefyd yn amlwg y besynta wedi cicio'r sedd yn Arfon, gyda wedi sefyll yn 1974. Yn hytrach, derbyniodd Robyn y swydd y gadeirio Pwyllgor Rhanbarth Arfon, ac fe'n gweithio'n galed eithriadol ar ran yr ymgeisydd Dafydd Wigli. Yn ei eiliau hun, roedd wedi gweithio fel llarn adroedd eisoes, oedd Robyn wedi torri mwyafrif Goronwy Roberts i lawr o 2,500 i 2,200. A phan daeth y canlyniad yn ddetholiad y Chwefror 1974, roedd Dafydd Wigli wedi gwyrdroi mwyafrif Llafur wedi ennill o fwyafrif o 1,700. Daeth cyfarchiad gan Neb Llain a Saunders Léwis, meddai, hyfryd clywed fod Arfon o'r diwedd wedi achub cam Cymru. Goronwy Roberts yn chwerw iawn. Maldwyn Léwis yn arall o hoelion 8 y blaid yn Arfon, a mi'n gymorth i minnau gan unllais y sedd Dwyfor Meirionnydd yn 2010. Nododd Maldwyn yn ei hunangoliant. Y bora canlynol cefais alwad ffôn o'r gyfnewidfa ffôn yn gofyn a hoffwn glywed geiriad y Telegram a ymfonodd Goronwy Roberts a Harold Wilson. Cymerais mae rhywun o'n tynnydd yn hoes, dyna ymuno ar hwyl a dweud yr hoffwn glywed y neges. Darllenodd, "Congratulations on your magnificent victory. I am willing to serve in the other place." Lle arall, wrth gwrs, oedd tir ar Rhwyfi. Hyn gan ŵr am ein galw trwy gydol ei yrfa am ddiwleu y siamper honno. Ffonias Robyn meddai i ddweud yr hanes, a doedd o'n hwylio fi. Mi symudai wan at agwedd arall, sef Robyn yr awdur a llenor. Eisoes, dwi wedi cyfeirio at lawer o'i lyfrau ac ysgrifau, wedi rof y sylw ato fel llenor. I brofi bod y gŵr hwn yn amlochrog, cafodd syniad rhywbryd a diwedd 1979 dechrau 1980. Y buasau'n cystadlu yn y fedal ryddiaeth yn Eisteddfod Genedlaethol 1985 yn Nyffryn Lliw. Soniodd wrth ei gymar hyfryd a hawdgar Gwenan, ac ebychodd hi'n syth gan dweud ychydig o eiliau braidd yn angharedig wrtho. Yr hyn o ddywedodd oedd, efallai bod yn awdur ond todd o'r sicr ddim yn llenor. O'i adnabod, y dweud Robyn yn gwenu a chymeryd y peth bron fel sialens da o beth oedd hynny, ond mi fersen fel cenedl tipyn y glotach, gan i ddysgrifennu 4 stori fer a llwyddo i gipio'r fedal ryddiaeth. Cyhoeddwyd y gwaith mewn cyfrol fer dan y teitl Esgid yn Gwasgu, ac mae yma 4 stori gofiadwy. Un yn sôn am deulu bach cefn gwlad, yn ceisio prynu tŷ ymro i magwraeth, ac yn hel celf dros amser da i'r perwyl hwnnw. Dyma gyfle'n dod yn geisio i'r hes bach digon dinor,
a oedd ar werth mewn ocsiwn lleol. Wedi sicrhau benthygiadau ac ychwanegu'r cynilion dyma fynychu'r ocsiwn ac eisio am berchnogaeth y tŷ. Ar y funud ola, mae gŵr y dros y ffin yn cipio'r tŷ o dan ei trwyna gan iddynt gynnig campynt y fwy na'r swm uchaf roedd y cwpl medru ei gynnig. A'r prynwr llwyddiannus sydd yn ffrostio yn y clwb golf lleol y noson honno gan ddweud, dwi'n dyfynnu, fel mater o ffaith old boy, dim ond cael y chael i godi'r pres parod, heb orfod gosod morgais ar y cartref cwp, neu hyd yn oed werthu'r cwp, ond i faid mod wedi digwydd cael lle bach mor rhad. Wrth lwc, roedd fawr o fysyrddiaeth, dim ond un o'r locals oedd ar ei ôl, mi roes i hwnnw o'r ras reit sydyn. Mae'r stori'n dymlaen gan dweud i'r cwpl bach ar teulu mynd yn ôl i fyw efo'r teulu yng nghyfraith mewn tŷ ar rent llawer iawn y bach hynt. Aeth 9 mlynedd heibio, medde Robyn, a'r tŷ wedyn yn cael ei werthu gydnabod yn Cyrchennog o Wolverhampton am 2020. Mae'r stori'n ddirdynol ac yn gwneud fy ngwaed i lerwyd gweitha'r modd mae'r stori rhy gyfoes heddiw bron hanner canrif wedi hysgrifennu. Un arall o straeon yn y gyfrol yma oedd Dowch efo ni hogia, sef parable yn sôn am dad yn torri ei galon ar y diwrnod y cyhoeddwyd yr ail ryfel byd, ac yntau'n cofio nôl at gyfnod y rhyfel cyntaf. Roedd y mab erioed wedi gweld ei dad yn crio, yn fawr yr achlysur hwn. Roedd o'n beichio'r crio fel plentyn blwydd yn yr awdur. Cofio nôl yn y tad i gyfarfod recriwtio yn ystod y rhyfel byd cyntaf, pan yr oedd yn blentyn ysgol. Roedd 3 areithiwr yn ceisio cael hogia ifanc i recriwtio Gaerfyddin. Richard Lloyd George Llundain, William Lloyd George Cricket, a'r cyrnol bachedig John Williams Bryn Shenkin. Cyffyrdwyd y dorf gan yr areithio Tandau, ac o ganlyniad recriwtwyd dwsinau o ddynion yn hen ac ifanc, yn cynnwys pob un o fechgyn y chweched dosbarth yn ysgol ei dad. I ni oedd fymen yn iau yn enhad. Nhw oedd y hogia mawr fel hi. A wythos di, doedd dim un ohonyn nhw'n ôl. Mae'r stori'n gymlaen sy'n dod i derfyn fel hyn. Oedden ti wedi dod i derfyn fel hyn. Dod i derfyn fel hyn. A dyma'r tad yn dweud, deithon nhw ddim wrthi, dim un wan Jack o'r hogia yn ôl. A wrth i be? Mi ddoth Richard Lloyd George yn ei ôl. Mi ddoth William yn ôl hefyd. Do, mi ddoeth nhw. A mi ddoth y Bryn Shenkin yn ôl. O do, mi ddoth hwnnw i gael ei ddoethuriaeth gan Brifysgol Cymru am ei waith da. Bigael yr arglwydd wir, porthmon moloch wedwn ni. A chi'n gweld, drwy glywed yr ychydig ddyfniadau yna o deiryddiaeth yn ysgubol yn bwerus tu hwnt ac yn gofiadwy iawn hefyd. Mae wedi cyfleu llawer mewn ychydig eiriau gan ddefnyddio tafodiaeth glen briodol. So hwn, mi roedd Gwenan ei gymar anwyl yn anghywir. Daw hyn yr un naturiol at Robyn y gorseddwr ar Eisteddfodwr. Urddwyd Robyn i'r Rhys Gwen yn Eisteddfod Caerfyrddin yn 1974 yn sgil ei gyfrol gyntaf, Termau Gyfraith. Oddi ar hynny, tan ei farwolaeth yn Awst 2019, ni allaf feddwl am unrhyw un a oedd mor driw'r orsedd. Yn sicr, roedd yr orsedd yn rhan mawr iawn o'i fywyd, nid yn unig yn ystod yr wythnos genedlaethol, ond gydol o flwyddyn. Ac credai Robyn fel ninnau, mae'r fraint mwyaf i Gymro neu Gymraes yn yr ystod Prydain i cael y ffurdo am eich cyfraniad. Wrth gwrs, roedd Robyn yn hyddiannol iawn wedi ennill gwobrau lu ac wedi cael ei cydnabod gan amryw o gyrff a thirysgolion, ond iddo yr orsedd oedd yr uchaf ac felly y byddai'n byw. Pan yn 2002 yr etholwyd o'n Archdderwydd, roedd ar gen i ddigon ac roedden nhw'n gweld yr hapusrwydd yn byrlymu drwyddo ar yr pwyntiau hyddiannol yma. Ac mae'n deg dweud ei fod wedi bod yn Archdderwydd tra effeithiol, bob amser nos gyddi yn foeth ei gynghoriad yn gytbwys ei farn, ond hefyd yn fodlon ergydio o'r maen llog. Roedd hynny fewn yn
codi glychyn ambell un oddi fewn ac oddi allan i'r orsedd. Parhad ydoedd o gred Robyn mewn gwneud y peth iawn. Ac os y teimlau y gallai hybu achos y genedl a'r diwylliant drwy lefaru fel archdderwydd, fel dyna ni. Sut gallasau rhywun sydd wedi ymgyrchu gydol ei oes, a hynny'n afar ac yn uchel, dawelyn sydyn oherwydd ei barchus a'r swydus swydd. Mi fyddwch chi, fel Caredigion yr Eisteddfod, yn siŵr wedi gweld Robyn yn enghraifft perffaith o'r hyn tybiwn ni dylsa archdderwydd fod, ac mae'n wir i ddweud ein bod wedi bod yn lwcus iawn dros y ddegawd a mwy diwethaf yma i gael archdderwyddon dylanwadol a chywir. Ond peth arall hoffus am Robyn i gymeriad felly oedd i fod o'n fodlon adrodd ambell i stori am ei hun na fuasach chi'n disgwyl. Yn ei hunangofiant bwysfilodd Llewis, mae'n sôn am ei gyfnod fel archdderwydd, mae'n sôn am gam gwag ac ymerodd ar ddechrau dymor yn y swydd. Sydd Ddewi 2002 oedd Eisteddfod gyntaf yn archdderwydd. Ymhlith nifer oed gweithgareddau, gyfais wahoddiad i de swyddogol Cymdeithas Cymru ar byd. Codwyd i eistedd bwys y pathedig Dr. I.D. Thomas, y gweriniaethwr o Americ Gymro, y byddwn yn ei glywed yn darlledu lled aml. Digwyddodd ein sgwrs gyda'r George W. Bush, nad oedd wedi bod yn y tŷ gwyn yn hir iawn. Ni ddigwyddodd 9-10 tan y mis wedyn. Gofynodd y Dr. Thomas fy marn amdano. Gofynais yna pa bryd roedden nhw'n gadw cael gwarad ar y lunatic yr oedd newydd ethol i'r tŷ gwyn. Gwylltiodd y doctor am hysbysu bwyta fod Bush yn ŵr mawr iawn a'i fod wedi uno'r genedl. Ymatebais mewn Robyn drwy dryblydd bod Hitler wedi uno'r genedl yn yr Almaen hefyd. A fel dydodd o, ni fydd llawer y Gymraeg yn y doctor da am unau wedyn. Os yn wir mae cam gwag o'r a waith yma. Yn mis Mehefin 2005, gen gwahoddwyd i gadeirio cyfarfod o'r cymrodorion yn Llundain. Gorchwil cadeirio, disgwyl y cyflwyniad fod yn 20-50 munud o hyd, gan ddangos ychydig o ymchwil ac yn y blaen. Gofynnwyd i ni oherwydd mae siaradwr gwad o'r Robyn. A wedyn mi orffen yn hyflwyniad, mae fynd yn ôl at Robyn a gofyn iddo am faint fydd yn arweithio Robyn ei atab. Awr a chwarter neu awr a hanner, chwerthin yn uchel neu si, ond dwi'n eich chi awr a hanner plus oedd o hefyd. Dyma enghraifft o ddyfeisgarwch y dyn, i fod o wedi ychwanegu ychydig at ei sgript, a maes o law wedi cyhoeddi llyfryn o'r cwbl. Dyna Robyn eto. A fel hyn mae o'n disgrifio noson. Yng nghanol Mehefin 2005, fy morchwil olaf tra roeddwn yn archdderwydd, os oedd mynd i Llundain dyfodi darlith. Drwy'r hydru i do, trefn ar hanes gorsedd y dair o'r testyn. Hon oedd darlith Gymraeg blynyddol y ran y deddus Cymdeithas y Cymrodorion. Cadeirwyd hyd am y hen gyfaill Elfyn Llwyd AS am cyflwynodd trwy weithredu un o'r gwyddorion sylfaenol y gyfraith a dweud y gwir, y holl gwir a'r gwir yn unig amdano. Efallai meddai y byddai llai o wirionedd a mwy o drigaredd wedi gweddu'n well. Cymeraf mae tynnu coes oedd o wrth ddweud hyn, gan allaf ddychmygu nhw mod wedi bod yn anghygarod tuag ato. Beth bynnag, dwi'n credu'r ddarlith hon esblygu i fod yn gyhoeddiad o dan yr enw a fi heddwch. Mae'r gyfrol yma'n codi 2 wydyr ar yr orsedd yr Eisteddfod ac yn eirio Robyn y difri a'r digri. Ac i unrhyw un sy'n diddordeb yn yr orsedd a'r Eisteddfod, mae'r gyfrol yma'n wir drosedd. Drosedd, drysor. Honna'n drosedd o bosib. Ac yn ddiceid straeon difyr, ond hefyd maen nhw'n adlewyrchiol a hanes y naill a'r llall. Byddwn ni, mod i'n un o selgion yr orsedd a'r Eisteddfod yn ffeindio bod yna gyfeiriadau dadlennol bron ar bob tudalen.
Mewn sawl man, fe weli Robyn yn tarrannu yn erbyn yr holl gawn tywio tuag at yr uniaith gan yr orsedd o oes Victoria ymlaen. Ac mae'n sylwi fod yr angen i fedru siarad yr iaith yn peidio bod yn ymrwymiad yn y cyswllt yma o bryd i'w gilydd. Gwyddom, wrth gwrs, bod pethau wedi iachau yn sylweddol yn y degawdau diwethaf, ac mae hynny i'w groesawu. Fe'n nodau Robyn bod cyfansoddiad yr Eisteddfod wedi newid yn Ionawr 2006 yn datgan mai Eisteddfod Genedlaethol Cymru ac nid Eisteddfod Genedlaethol Frenhinol fydd yr enw swyddogol mwyaf. Roedd hynny'n naturiol ddigon yn dwyn ei gefnogaeth llwyddiant. Mae'n rhoi prif o dafod i'r Eisteddfod hefyd am y Saesnigrwydd hanesyddol gan edrych ar sawl Eisteddfod yn y 4th ganrif ar 15, lle roedd yr iaith Saesneg yn tra agweddau dros y Gymraeg ac yn tanseilio holl bwrpas a bodolaeth yr Eisteddfod Genedlaethol. Enghraifft, cyfeiriad Eisteddfod y Rheol 1892 gan ddyfynu'r geiriau clofnus i enw yn y Cymru, yn y Cylchgrawn Cymru. Ni gallaf ddirna'r paham y mae Eisteddfod yn naill flwyddyn ar ôl llall mor Saesnigaeth, yr oedd swyddogion Eisteddfod y Rheol fel pe wedi penderfynu mynnu popeth yn Saesneg. Saesneg oedd 4 ar 15 o bob 20 o ganeuon y llynedd, a Saesneg oedd araith pob llywydd a amhelpo. Ceir ambell i berl hanesyddol yn ddi hefyd enghraifft. Yn y benod lle mae sôn am orsefau mewn gwledydd eraill megis y Lathfa, Cernyw Tydraw, Ynys Mannawr, Alban ac yn y blaen, mae'n sôn am addyfynnau 6 o gynrychiolwyr o Iwerddon wedi'w hirlo yng ngorsedd Caerdydd 1899. Yn ei plith, ba'r gyfreithiwr ifanc a gynrychiolaeth Conrad Nageliga. Rhoddwyd iddo'r enw yng ngorsedd areithydd, ond yn wahanol i'r Cymru, nid oedd areithydd yn canfod yr orsedd yn gorff y dymunau weld ei efelychu'n Iwerddon. Yn wir, rhoddodd ei gaes hynny am bod a. Y rhydd frenhinol deuog ei hagwedd, b. Y rhydd Saesnigaidd ei iaith, ec. Y rhydd Brydeinllyd ei naws. Ni ffurfwyd gorsedd yn yr Iwerddon, ac medda'r awdur, dadlau pethau yw bod y bargyfreithiwr ifanc hwnnw yn 1916 wedi'w ddienyddio swyddogi ei gefn yn edrych wal yn Harchar Cwlmenan a'i saethu gan ddwsin o ddilwyr Prydain, a mi iddo arwain gwrthro fel y pasg yn swydda'r post dilyn. Ei briod enw oedd Corrig Pierce. Fel is-nodyn eironig a hanes megis, dringodd aelod arall o'r orsedd yn brif unigol teyrnas gyfunol Prydain Fawr ac Iwerddon cyn diwedd o flwyddyn. Ei enw yntau yn orsedd y beirdd roedd Fywyd o Wynedd, neu Llain ar Dewin Lloyd George o Wyn. Yn ei ragau i'r gyfrol, mae Rathro Gwyn Thomas neu Gwyn Stiniog yn ôl ei enw yn orsedd yn blaen. Mae ei brofiad ei hun o fod yn aelod nid yn unig o'r orsedd, ond bwrdd yr orsedd hefyd, ac o fod yn Archdderwydd wedi bod yn ffynhonnell amryw o'r straeon y geir yma. Felly, dyma ni sgripan o chwedlau difyr a diddorol hefyd a dadlennol, bydd at gant pawb bynnag fydd yn darllen rhywbeth i'w wneud ar orsedd ar Eisteddfod. Bynnag sydd ar rhywbeth i'w wneud wrth ddeud wrth yr orsedd ar Eisteddfod. Mae hyn yn hollol wir. Am rai blynyddoedd, roeddwn ni'n cael swyddogaeth o edrych drwy broblemu'r cylchgrawn lol i sicrhau gorau bosib nad oedd yna gynnwys cyfeiriadau enllybus. Ar y pryd, rhyfai llanwyl am mynysol Eiri Gwyn oedd y golygydd, yntau fel Robyn yn awdur toreithiog a llif lenor. Y broblem oedd, ar ôl mi dynnu ambell i frawddeg allan o'r drafft, bydda Eirig yn rhoi rhai ond yn ôl. Roedd ein cyfeillgarwch drwy falchfyddyd yn drech na balchder proffesiynol, a dwrthio byddwn ni'n hytrach o cerdded i ffwrdd o'r dyletswydd blynyddol yma. Gwrthrych llawer o gyfeiriadau sarhaus, weithiau yn ffilio'r enllydd oedd Robyn. Ei ymateb bron bob blwyddyn oedd chwerthin y dyna hir. Yn ystod un Eisteddfod, fedrai ddim cofio pa un rwan. Ro'n i'n cael paned o'r de ar y maes efo Eirig,
Mi fyddais i Robyn yn rasgamu tuag ato ni a gwynt yn ei ddwrn. Cyrraedd y ddau ohono ni a gweiddi, Eidi Gwyn, wyt ti wedi gwneud ti tro yma boi? Ac edrych yn flin iawn ar y ddau na ni. Ond cyn i'r ddau ohono ni, un o'n fedru mateb o gwbl, dyma Robyn yn dweud bod yna'r un cyfeiriad siar yn llybus at ein ennill. Dwi yn siomedig iawn. Rhai blynyddoedd cyn, so Robyn ei hun wedi gweithredu ar ran LOL, a mi fydd y rhan hynaf yn y gynulleidfa yma yn cofio rhywun o LOL. Neu falla byddwch chi'n copio bach lle chi ddim yn cofio. Hynny yw, hwnnw lle oedd y ferch fronoeth ar y clawr a'r geiriau uwch i tenni ni cynnan yma. Afraid i'w dweud nad oedd hyn wrth fod cynnan, a maes o law dyma LOL yn derbyn llythyr twrna gan Brynley Richards, sef Brynley Orsedd. Mynnau ymddeheiriad, iamdal i'w dal i elusen, a thynnu pob rhywun arall oddi ar y sylchoedd. Fel y dywedodd Robyn, roedd bygwth mynd i gyfraith o sentri panedig yn ffordd i'r honiad yna gael sylw mawr. A hwnnw'n beth reit dreigar i ddeud mewn gwirionedd. Beth bynnag, ymhen rhai dyddiau, fe setwyd yr achos ar delerau. Yn hydref ei ddyddiau, roedd Robyn yn rhoi gwahoddiad sefydlog ei eiliad i Eleria Mina, i gael te gyda go a Gwenan yn ei gartref yn Nefyn. Roedd yn digwydd ar grawn sioe Nefyn gan amla, wedi ni fynychu'r sioe. Roedd bleser mawr iawn cael ei gwmni, y ddau ohonyn nhw, a hwytha yn mynd i draffaeth mawr i baratoi te ysglynydd a'r sgyrsiau ddiddorol a bywio. Wedi Robyn golli Gwenan, cefais nodyn ganddo'n diolch i am yr hyd yn deimlad, ac hefyd yn datgan bod y gwahoddiad sefydlog oedd yn galw yn parhau. Ac yn gorchwil housekeeper wedyn oedd paratoi te ysglynydd. Hyd at ei ddyddiau ola, roedd ganddo gof anhygoel ac yn parhau i roi barn gredd ac eog ar unrhyw bwnc y dywiswyd. Byddai'n sôn yn aml am brydferthwch yr olygfa o'i gartref Dwyrid, sef atglynnog fawr arbennig. A phob tro byddai'n tramwyo'r ffordd yn gwylleddiach Caernarfon, daw yn sgyrsio nôl i'r cof, bron fel hydig i botas. Wrth geisio tynnu y sylwadau yma trwy fath o derfyn, mae rhywun yn ceisio gwerthuso cyfraniad Robyn Llwyd. Yn y rhagau i'w hunangofiant, mae'n dweud rhywbeth fel hyn. Efallai byddwch o'r ddarn meddai, yn fod i'n teddu frolio gormod am yn hyn. I frolio gormod arnaf y hun. Mae hynny wastad yn un o'r peryglau mawr i bob hunangofiannwr WNI. A hefyd i frolio cydnabod neu ystywyd y Saes i ollwng enwau. Gadewch i ni felly ymlaen llaw, rhoi pwysau trymion yn y glorion ar yr ochr arall. Meddai, mi garwn ni fydd ei lleisio fel Bryn Terfel. Cynaneddu fel Alan Llwyd, hwnna'n gyfles dwi'n siŵr. Ieithydda fel Dick Aberdaron, chwarae rygbi fel JPR, golffio fel Tiger Woods, a mewn crofacha, neu fel nai wysnaf y tro, cael gylcha. Actio fel John Ogwen, canu'r delyn yn Osen Ellis, neu'r piano fel Llyr Williams, coginio fel Dudley, rhedag fel Colin Jackson, a gweidydda fel David Wigley, ond fedra i ddim. Digon posib, ond roedd ganddo gymaint o ddoniau gwahanol. Gwahanol gyfeiriadau nes y gyda i fod o'n ymdebygyn y meddwl i un o'r ddynion mawr y dadeni. Bod gwleidyddion gan gynnwys Sais sydd wedi hanner yn ddeol yn goeth i or-ddweud pethau, dwi ddim yn credu bod y disgrifiad yma honno yn or-ddweud. Gŵr arall, wrth gwrs, yn hanes yr orsedd yr Eisteddfod oedd yn meddwl ar lu o ddoniau gwahanol oedd Gwylwm Morganwr. A phan gyfeiriad datganiad swyddogol y orsedd ar achlysur marwolaeth Robyn at Uwch lliwgar gyda barn gryf ar glywed ffwrdd, byddwn ni'n golli morsedd ac yrlwydden y genedlaethol. Mae gymhariad bwysig y fanna hefyd. Ceir yma ddau ddyn o weledigaeth, dau amryddawn rhyfeddol, dau yn meddu ar ddychymig byw a dau oedd hefyd yn breuddwydio. Mae'n sicr ddigon roedd breuddwydion Robyn, roedden nhw'n cael eu hybu gan gyffuriau,
Ac yn wahanol i Robyn, doedd Iolo i bob amser yn dweud gwir. A i ddim ymlaen i barfuo Iolo ymhellach, rhag ofn i enyn hyd a gwawd yn hyfaill, yr athro Geraint Jenkins am ddysgrif. Ond wrth droi ac yn anach dim, roedd Robyn y gymeriad cry, eofn a dyn a roddau ein haith, ein diwylliant, ein gwlad yn gyntaf yn wastadol. Coffa da am un o'r gewr i ein cenedl, a diolch amdano. Yn ddigon i ddangos Elfyn gymaint mae pobl wedi gwerthfawrogi ac yn benafod mwynhau y ddarlith arbennig yna. Elfyn dda i gael taro pob nodyn o arbenigedd yn unarfa a bywyd Robyn Léwis, ac oedd hi hefyd yn wych i gael glywed y profiad personol yn brifo mewn ffordd o'r gynnydd. Diolch yn fawr iawn i ti. Mae amser ni ar ben, dwi'n siŵr bod ni'n gallu holi di dwp am bethau. Unwaith eto, os gwelwch yn dda, dangos yn gwerthfawrogiad.